Qui rêve trop oublie de vivre, disait Panchito. J'incarne mon propre rêve. Pourtant, je crois que la vie a plein de dents, sans en perdre une miette. Je cherche toujours le bon côté des choses, car elles en ont forcément un. Je vois le verre à moitié plein, une forme de sourire par-dessus la grimace, et la colère comme un enthousiasme dénaturé. Le monde n'est pas obligé d'être parfait, mais il nous appartient de lui trouver un sens qui nous aidera à accéder à une part de bonheur. Il y a immanquablement une issue à n'importe quel mauvais passe. Il suffit d'y croire. Moi, j'y crois. Mon optimisme, je le cultive dans mon jardin potager. Je me suis éveillé à la joie de vivre dès l'âge de 5 ans. Quant aux années qui précèdent, je ne m'en souviens pas. Je suis certain qu'elles furent formidables, puisque mes parents l'étaient. Après le départ de mon cousin, Mayancé est allé se déshabiller derrière un cocotier. Je n'ai pas réussi à me détourner. La regarder s'effeuiller, pareil à une fleur paradisiaque, est un moment unique, avec la rousseur de l'automne dans ses cheveux, l'azur du large dans ses yeux et son corps de rêve. Mayancé est la splendeur incarnée. Elle supplante le soleil et tout ce qui gravite autour. Pour la première fois de ma vie, je maudis le temps qui a consigné mon âge si loin de l'appel de mon cœur, et je m'en veux d'avoir vieilli à mon insu, alors qu'elle est si jeune et belle. En se retournant, elle me surprend en train de la désirer, et confuse ou flattée, elle court se jeter à la mer, pareil à une promesse qui est en ballot. Ce jour-là, elle a nagé à perdre haleine, à croire qu'elle s'acharnait à reconquérir brasse après brasse ce que la vie lui avait confisqué. Oui, j'ai intitulé mon roman « Dieu n'habite pas à La Havane » simplement parce que je n'ai pas eu le sentiment que Dieu se baladait quelque part dans cette ville mythique. Il y a une femme qui le dit aussi dans le texte. Dieu n'habite pas sur cette île parce qu'il y a tellement d'injustice, parce que les prières n'aboutissent jamais, parce que les vœux les plus pieux tombent comme ça, comme des espèces de tentures avachées qui s'effritent sous le regard, qui n'ont aucune espèce de vertu, ni de force. Voilà, Dieu n'habite pas à La Havane, c'est aussi le renoncement à quelque chose comme la foi, comme l'idéal, comme le bonheur. Et j'ai trouvé que c'est quelque part une façon d'interroger une ville qui est dans une sorte de bonheur autiste. On a le sentiment de voir des gens heureux, mais finalement, quand on voit de quelle façon ils vivent, ce qu'ils mangent, où ils vont pour se divertir, on se demande c'est quoi le bonheur, qu'est-ce que c'est véritablement ce bonheur.